Hello, moi ase Moamla. Sob dunia te hodai sal Christmas mania nishina, etu sal bi sob Christian manu Christmas maniwole tayar kurina celebrate kuribole dikhi pai ase. Alag alag churches te etu sal churches khan te kineka program aro services khan lobole ase. Ahibi kunba churches khan laga program janibo reporter Adana logote. Hello everyone, sob dunia te moikhan Christmas etu manibole rukhia nisna aji din pungchi ase. To moikhan etia Dimapur te yate alag alag churches khan te jai kena kinika preparation jai ase, to etu janibo nimite moikhan yate etia Christian Revival Church Sovima Village te ahina ase. To etu Christmas, aji Christmas Eve te nohoile bi kali Christmas din te kinika program jabole ase, etu janibo nimite yate pungchi na ase. To moikhan la etia yate osor te secretary thaka nisna takhan ke bi moikhan takhan laga church, Christian Revival Church, kinika preparation jai ase, etu olop moikhan ke koi dibi. This year Christmas to hoile to moikhan Fathers Church te Fathers khan para host kuri ase. Aru Christmas to moikhan Christmas program to 23rd para kali rati para start hoise. Aru aji rati aru kali inia kurine jabo. Aji rati 24th to hoile to moikhan la church la youth khan to Sunday karaoke nights khan thaki ne inia program khan mangi ne jabo tahan bi. Etu la age te to moikhan ene normal service thakibo evening te na. Evening service khotom hua piche te etu karaoke nights khan to youth khan para thaki jabo. Okay, thank you. To etia moikhan secretary ke kotha kuri kena moikhan jani paise. Etu takhan bi aji rati youths khan etu karaoke night service khan thaki kena etu preparation kuri kena jai ase. Ahibi moikhan alag churches khan laga preparation kinika jai ase etu sai sabo. Ao Baptist Church Diphupar te bi etu decoration khan kuri kena ja moikhan dikhi pai ase. To etia moikhan yate church te campus te pungchi kena yate moikhan logote associate pastor, youth associate pastor bi ase. To apni khan etu sal preparation tu kinika jai ase aro Christmas tu kinika manibole ase? Pandemic hua nimite moikhan this year iman dangor celebration tu kuribole napare. As usual, moikhan every year eni celebration la nam te manu khan family khan ke bi bhat khan khilai etu wala nishina kuri thake. Hoile bi this year tu etu wala feast tu nathakibo. Hoile bi moikhan church pra this year tu Christmas la nam te hoina every household celebration kuribo napare, etu nimite gift khan di kena jaise. Etu wala ekta part thakise. Second part tu dangor lobole napare, hoile bi koa nishina SOP maintain kuri kena aji rati service ase aro kali etu main service ekta thakibo, evening etu nathakibo. Ena ase, etu nimite etia tak tu etia wala preparation te jai ase. Dangor wala nohoi, hoile bi chutu te kina kurina bhal para celebrate kuribo, etu wala la planning jai ase. To moikhan age te alag alag church te jai na kinika preparation khan jai ase moikhan jani paise. To etia moikhan yate Konyak Baptist Fellowship yate Diphupar B te ahina ase. To takhan bi etu sal kinika Christmas tu prepare kuri kena kinika celebrate kuribole ase, to moikhan ke olop koi dibi apni khan bi. Diphupar Konyak Baptist Fellowship tu under Mother Church te ase. Asun tu Nepali post te ase. Hoile bi yat etia sector, charta sector te aji para shuru hoi kena ase program tu. 10 baji para he loi din te. Hoile bi ama khan ke ekta khushi napa, ekta ama khan ke incomplete, etu ekdam khushi para manibo koina thaka time te, mon te date 4 December 5 te enika hoa tu moikhan ekta khushi incomplete joyful nathaka tu etu ase. Hoile bi aji para program moikhan yate this year, especially 2021 December 4, December 24, 25 te tu theme bi Abundant Life etu loi kene moikhan ekta jaga te etia celebration tu kuribole napare, hoile bi situation hisab te sai kene charta jaga te loi ase. Preparation tu etia ekdam bhal para jai ase, hoile bi etia koa nishina khushi napa tu kunba ghor te tu kandi ase, kunba ghor te tu etia kunba family, kunba tu hospital te mani ase. To etia moikhan age te alag alag churches khan visit kuri kena preparation tu bhal pra ja moikhan dikhi pai ase. Aro aji, especially aji Christmas Eve day 24 te sob manu bi preparation kuri kena Isor Jesus Christ etu ahibole, dunia te ahibole laga commemorate, etu tai laga birth commemorate kuribo nimite sob manu bi preparation kuri kena bhal pra jai ase. To moikhan laga Hornbill TV side phale pra bi sob manu ke Merry Christmas aro bhal pra manibi koina moikhan wish di ase. Etu ase aji laga Christmas preparation laga update. Moi Adonai Hare with camera person Avi for Hornbill TV, Dimapur.